Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, zoo siab rov qab los ntsib nej saum huab saum cua ntawm Ci Ntsa Story Channel. Ntawm no kuv yog Maiv Xeem Lauj, vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus puav leej tseem nyob zoo. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej leej twg nyuam qhuav tuaj tshiab rau ntawm kuv tshooj YouTube no los ho thov nej pab subscribe pub rau kuv thiab nyem lub tswb thaum twg kuv tuaj tso ib zaj tshiab nej thiaj li hnov. Nyob rau hnub no kuv yuav los piav ib tug niam tsev lub neej tu tu siab hais tias, ntshe vim wb cov lus cog tseg kuv lub neej thiaj tsis ntseg. Ua tsaug rau koj lub sij hawm koom nrog rau kuv. Tus niam tsev no nws hais tias, kuv ntsib kuv tus hluas nraug Hmoob xeem Lis nyob rau tim Xoom Vib Nais, Thaib teb. Lub caij nyoog ntawd kuv muaj 16 lub xyoo ho nws muaj 19 xyoo. Wb sib ntsib nyob rau lub tsiab peb caug. Nyob rau lub caij nyoog ntawd mas hluas nkauj hluas nraug coob coob kawg nkaus. Muaj ib tug hluas nraug Hmoob xeem Lis thiaj li los nrog kuv pov pob thiab thov kom kuv hais kwv txhiaj rau nws mloog. Kuv thiaj li hais ob peb zaj kwv txhiaj. Nyob rau lub caij nyoog ntawd nim hais kwv txhiaj suab seev yees lom zem xauv npo. Tus hluas nraug Hmoob xeem Lis no, nws thiaj li ua kuv khub pov pov pob nyob rau xyoo tsiab peb caug ntawd tag. Ces wb txawm rais los mus ua ib khub hluas nkauj hluas nraug, sib sib nyiam thiab sib sib hlub. Kuv tus hluas nraug Hmoob xeem Lis no, ces nws yog ib tug tub ntsuag. Nws niam thiab nws txiv los tsis tau rau Vib Nais. Thaum lawv los txog rau pem dej Nab Khoom, ces cov Nplog liab caum tua muab nws txiv tua tuag lawm. Ho nws niam thiab nws tsev neeg, nws cov muam cov kwv ces lawv plam lawv poob khiav rov qab mus rau sab teb chaws Nplog tas lawm. Nws ib leeg thiaj li dim tuaj nrog rau tej txheeb ze uas lub sij hawm ntawd lawv sawv daws khiav tuaj xwb. Ces nyob li ntawm peb tsev neeg, kuv yog ib tug ntxhais uas kuv niam kuv txiv peb sawv daws tuaj txhij tuaj txhua tag nrho. Kuv txiv haj tseem yog ib tug qub tub rog thaum ub uas ua hauj lwm nrog rau hlob Nais Phoo Vaj Pov lawv thiab. Kuv tus hluas nraug Hmoob xeem Lis no nws pheej tuaj saib saib kuv. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li nug nws, ces nws thiaj li qhia tag nws lub neej rau hais tias nws tuaj rau Thaib teb no muaj nws ib leeg nrog rau cov kwv tij uas nim no lawv sawv daws khiav tim ub tuaj lub sij hawm ntawd xwb. Ho nws cov kwv tij txheeb txheeb kiag los yog cov tuaj ces tus puav twb mus rau sab Amelikas lawm, ho ib co ces kuj ho plam nyob rov rau sab teb chaws Nplog. Thaum uas nws qhia tas nws lub neej rau kuv txiv thiab kuv niam nkawd, ces kuv txiv txawm txwv txwv tsis pub kuv tham nws. Kuv txiv hais tias kuv yuav mus yuav ib niag tub ntsuag txom nyem tag npaum li ntawd, yuav muaj nyiaj qhov twg los them nkawd. Kuv txiv no nws yog ib tug qub tub rog, nws yog ib tug ua hauj lwm nrog rau txiv hlob Nais Phoo lawv. Es ua li cas kuv yuav tsis mloog lus, kuv tseem mus tham ib niag tub ntsuag zoo li ntawd kom poob ntsej poob muag. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm cem cem thiab txwv kuv kawg nkaus. Kuv txiv hais rau kuv hais tias kuv txiv tsis nyiam kom kuv mus yuav ib tug tub ntsuag li ntawd, kuv txiv xav kom kuv mus yuav kuv txiv tej phooj ywg, tej tub nom tub tswv es muaj koob muaj npe thiaj li tsim nyog, thiaj li phim kuv txiv lub meej mom. Txawm kuv txiv hais li ntawd los kuv tus hluas nraug Hmoob xeem Lis no wb txoj kev sib hlub loj hlob lawm wb tso tsis tau tseg. Nyob rau lub sij hawm peb nyob rau Vib Nais ntawd, wb yeej sib tham ua nkauj ua nraug zoo zoo kawg nkaus. Tab sis nws tuaj saib kuv thaum twg ces kuv niam thiab kuv txiv yeej hais lus saib tsis taus nws, ua qhov muag hiav nti rau nws xwb. Nws hais rau kuv hais tias, koj niam thiab koj txiv twb tsis nyiam kuv kiag, txwv txwv tsis pub koj tham kuv, es tsam muaj ib hnub koj txiv muab koj mus rau koj txiv cov phooj ywg nom thiab tswv tej tub yuav koj lawm es kuv yuav ua li cas ua neeg os Sua? Kuv thiaj hais rau kuv tus hluas nraug Hmoob xeem Lis no, nws lub npe hu ua Tswb, kuv thiaj hais rau nws tias, koj tsis txhob ntshai mas, kuv yeej tsis mus yuav cov es kuv niam thiab kuv txiv hais li os. Yog hais tias nim no kuv niam thiab kuv txiv tseem muab kuv mus rau lawv yuav thiab ces kuv yeej noj tshuaj tuag kiag xwb os. Koj thiab kuv wb twb ua nkauj ua nraug zoo tag npaum no. Nws thiaj hais rau kuv tias, Sua, ua cas kuv txoj hmoo yuav phem ua luaj? Es peb tsev neeg los txog nram dej, kuv txiv tsis muaj txoj hmoo es kuv txiv twb tso peb tseg lawm los cas kuv niam thiab kuv cov kwv nrog rau kuv cov muam lawv tseem plam tas, rov qab mus rau sab teb chaws Nplog tas lawm os. Kuv tib leeg nyob rau teb chaws no xwb. Es yog koj niam koj txiv txwv txwv tsis pub wb sib tham ces ntshe kuv yuav khiav rov qab mus rau teb chaws Nplog. los yog kuv yuav mus rau teb chaws Amelikas ne? Tswb nim seev seev rau kuv kua muag poob dawb vog. Sij hawm dhau los mus ib ntus tom qab no, ces kuv niam thiab kuv txiv lawv ces cem kuv kawg nkaus. Lawv hais tias yog kuv pheej tsis tso tseg kuv tus hluas nraug tub ntsuag no, ces kuv txiv yeej yuav mus hais kom kuv txiv ib tug phooj ywg qub tub rog ntawd ib tug tub tuaj nqis tsev hais kuv xwb. Thaum no ces kuv ntshai tsam ib ntsis ces kuv txiv cia li hais lawv tuaj nqis tsev hais kuv, ces kuv yuav plam kuv tus hluas nraug Hmoob xeem Lis no, wb twb ua nkauj ua nraug zoo zoo lawm wb sib tseg tsis tau hlo. Tiam sis nws txom txom nyem uas nws tsis muaj kwv tij, ces ntshe yog wb sib yuav los yeej yuav tsis muaj tus los nta. Es nws tu tu siab thiab nws thiaj hais rau kuv hais tias, cia ua li no na, kuv yuav mus teb chaws Amelikas, kuv ua ntaub ntawv xam phaj mus teb chaws Amelikas, koj ua siab loj koj ua siab ntev tos kuv, es kuv mus ua ntej es nej lawv qab tuaj na. Nej lawv qab tuaj es kom thaum ntawd kuv mus ua ntej kuv ho mus nrhiav hauj lwm ua, mus kawm ntaub kawm ntawv, kom thaum nej tuaj txog kuv tsis txhob txom txom nyem, cia kuv ho mam los ua tus uas txawj tsav tsheb tuaj pab rau nej tsev neeg seb koj niam thiab koj txiv puas pub koj rau kuv nawb. Los mus rau ib ntus tom qab no, ces Tswb thiaj mus tso npe. Thaum uas Tswb npe tawm xam phaj tuaj mus rau phab nab neb khoo kiag es paub hais tias zaum no wb yuav tau sib ncaim tiag tiag lawm. Thaum no mas kho siab tsis kho seev yees txoj kev hais tias yuav ua li cas nyob rov rau tom qab, yog koj mus lawm kuv yuav ua cas nco koj. Wb sib sib nco sib tseg tsis tau. Tswb thiaj hais rau kuv hais tias sib nco tag npaum no, tshuav tsis ntev pes tsawg hnub pes tsawg hli pem ntej no ces kuv yuav ncaim koj mus rau phab nab neb khoo, es koj yuav hais li cas rau kuv es kuv thiaj ntseeg hais tias koj nyob es koj yuav tsis mus yuav txiv, es koj yuav ua koj niam koj txiv tus ntxhais nkauj xwb qas yeev, es tsis ntev xyoo es koj yuav lawv kuv qab tuaj. Wb nim sib tham tuav tes rawv es nws niam puag kiag kuv rau nws lub xub ntiag. Kuv thiaj hais rau nws hais tias kuv yeej yuav ua nkauj qas yeev, es kuv yeej yuav tsis mus yuav txiv nawb, es koj mus los koj tsis txhob mus yuav poj niam thiab. Koj yog tus mus es ntshe koj yuav mus pom teb chaws vam meej, koj yuav mus pom tej ntxhais zoo nkauj, es ntshe koj yuav tsis nco qab txog kuv, es tsam koj lam dag kuv nyob ua nkauj laug. Kuv niam thiab kuv txiv lawv twb tsis hais ib los hais tias yuav tuaj li, es twb tsis paub hais tias thaum twg peb mam li tau tuaj. Es kuv niam ntshai ruj rwg tsam koj yog tus mus ua ntej, es ntshe thaum kuv tuaj txog es kuv twb ua nkauj laug lawm, es ntshe koj twb mus muaj koj cuab koj yim tag, ces ntshe thaum ntawd koj twb tsis nyiam tsis hlub kuv, es ntshe yuav nkim tag nrho kuv ib sim neej xwb los. Kuv lub kua muag niam ntws si, nws thiaj so zog kuv lub kua muag thiab nws hais rau kuv hais tias koj txhob poob siab mas, yog koj ntseeg tsis tau kuv siab no, wb mus haus ntshav tes cog lus nawb, hais tias kuv mus kuv yeej yuav tsum tos koj, ho koj nyob los koj yeej yuav tsis mus yuav txiv. Nyob rau lub sij hawm ntawd mas sib sib nco, paub hais tias yus tus me hluas nraug yuav mus rau ib rooj ntuj lawm tiag tiag. Yus nyob es yus xav txog hais tias nws mus es tsam nws mus muaj tus tshiab no xwb ces yus lub kua muag niam twb ntws si. Dhau ntawd los mus wb thiaj li txiav txim siab los mus haus ntshav tes cog lus. Muaj ib hnub wb thiaj li mus rau puag pem ib tsob ntoo, nws thiaj de tau ib daim nplooj los. Hnub ntawd nws yeej kom kuv nqa ib rab koob thiab, thiaj li muab rab koob ntawd nkaug kiag kuv tus ntiv tes, nws muab nyem tsuag tsuag nrog kiag ob peb nyuag teev ntshav rau hauv lub nyuag taus nplooj me me. Ces nws thiaj tib nkaug nws tus ntiv tes tag, nws kom kuv muab nyem. Kuv nyem tsuag tsuag nrog tsuag tsuag tau ob peb nyuag teev ntshav rau hauv thiab txawm dam kiag ib nyuag tus me nyuam tog khaub me me coj los muab cov niag ntshav ntawd sib sib do, kom uas cov niag nws cov ntshav thiab kuv cov ntshav ntawd sib hauj kom tag. Nws txawm cia li hais rau kuv tias, ua tiag tiag na, thim tsis tau lus. Kuv hais tias, ua tiag tiag los mas, kuv yeej tsis thim lus thiab. Lub sij hawm ntawd kuv zaum rau ntawm nws ib sab, kuv lub taub hau niam pheej ev rau ntawm nws lub xub pwg. Nws thiaj hais rau kuv hais tias, cog lus rau ntawm lub hauv paus ntoo no, wb yuav tsis cog lus es ib tug tuag los tos ib tug nawb. Tab sis wb yuav cog lus rau ntawm lub hauv paus ntoo no hais tias, leej twg yog tus xub xub ntxeev siab, ces tus ntawd lub neej kom tsis txhob zoo. Tswb cia li hais rau kuv hais tias, yog kuv mus txog teb chaws Amelikas es kuv tsis ua lub siab ntev tos koj es kuv mus yuav poj niam lawm ces kom kuv mus tau tus poj niam tsis txhob hlub kuv, es nws tsuas yog los tsim kuv, kom mob kuv lub siab tshaj plaws xwb, nws tsis hlub kuv, kom kuv ua lub neej tsis txhob huam vam, ua lub neej tsaus ntuj nti, ua lub neej sib cav sib ceg, kom kuv tus poj niam mus tham lwm tus kom mob kuv lub siab, kuv thiaj paub hais tias kuv tso koj cia rov rau tom qab mob koj siab npaum cas. Thaum Tswb hais cov lus no tas, Tswb txawm hais rau kuv hais tias, ua li koj ne, koj yuav hais li cas? Kuv thiaj hais rau Tswb tias kuv los ib yam thiab. Yog hais tias koj mus lawm kuv nyob, es kuv ntxeev siab rau koj, kuv tsis tos koj, es kuv mus yuav txiv lawm ces kom kuv mus tau tus txij tus nkawm tsis txhob hlub kuv, kom nws tsuas yuav los tsim kuv lub siab lub ntsws, kom kuv lub neej los tsis txhob huam vam ib yam nkaus thiab, kom kuv tus txiv ntawd nws mus yuav niam yau nws txhob hlub kuv, es kom kuv thiaj li paub hais tias thaum kuv tso koj cia ces mob koj lub siab npaum li cas. Ces wb cia li hais lus li no tag, ces nws txawm muab cov niag ntshav ntawd ib qho me me nrog rau kuv qhov ncauj, ces tshuav ib qho, ces nws txawm muab nrog kiag rau nws qhov ncauj lawm thiab. Thiab nws cia li muab daim niag nplooj ntawd pov tseg kiag tom ib sab. Thaum no wb thiaj li sib puag rawv. Nws hais rau kuv tias, cog lus tas lawm, yuav tsum ua li cov lus hais na. Yog hais tias leej twg tsis ua li cov lus hais, ces tus ntawd yog tus yuav tau lub neej txom nyem lawm, koj puas ntshai? Kuv txawm hais rau nws tias, kuv tsis ntshai os, vim kuv paub hais tias kuv yeej yuav tsis ua siab phem rau koj. Thaum no txoj kev sib hlub loj loj, es yeej tsis xav txog dab tsi, es niam ruaj siab khov hais tias cog lus haus ntshav tes tas lawm ces txoj kev hlub ces ntshe yuav tsis muaj hnub plam, yuav tsis muaj hnub tso. Tsis ntev tom qab no ces kuv tus hluas nraug Tswb, nws txawm tuaj mus rau tom Phab Nab Neb Khoos lawm. Nyob kiag rau tag kis uas nws tuaj mus ntawd mas kho siab tshaj plaws, mob siab khi rhe xwb. Niam ntsia ntsoov nws mus nce lub lauv npav nram tiaj tshav npas mus lawm mas kho kho siab. Nim rov qab los tsev tib tug me ntshaus ntsho. Nws mus tsis ntev nws kuj sau ntawv los rau kuv. Wb txoj kev sib tham yeej tseem nyob rau hauv cov ntaub ntawv, wb yeej tseem sib sau ntawv nug, piav wb txoj me kev sib nco sib hlub. Tab sis thaum ntawd mus deb lawm ces yeej tsawg zuj zus. Tsis ntev tom qab kiag uas thaum nws yuav tuaj mus rau teb chaws Amelikas, ncaim tom Phab Nab Neb Khoos tuaj mus, nws yeej hais rau kuv, sau ib daim ntawv los rau kuv thiab. Nws qhia hais tias hnub twg vas thib twg ces nws yuav mus lawm. Thaum no haj yam ua rau kuv mob siab ib zaug ntxiv, vim kuv paub hais tias nws yuav ncaim kiag lub teb chaws Thaib no mus lawm tiag tiag. Ces nws txawm mus rau teb chaws Amelikas, nws mus tau zoo nkaus li tsis ntev thiab nws kuj sau ib daim ntawv rov qab los rau kuv. Wb txoj kev sib tham nyob rau hauv sau ntaub sau ntawv lub sij hawm ntawd ces yeej tsis yooj yim li, ntev ntev mam li ib daim ntawv los txog kuv, ntev ntev kuv mam li xa ib daim ntawv mus rau nws. Kuv nim nyob tom qab mas kuv nco nws tshaj plaws. Nim pais rau nram tej niag tab laj es nim pais pom zem zuag. Thaum uas nws thiab kuv wb niam taug kev tham lus tuj taws ncig tej niag tab laj, kho siab heev lauj, nco nws tiag tiag yeej tsis xav nyob rau hauv lub xoom vib nais no li. Kuv nco nco kuv tus me hluas nraug Hmoob Lis no tshaj plaws. Kuv thiaj los nug kuv niam thiab kuv txiv lawv seb thaum twg es lawv mam li ua ntaub ntawv rau peb mus teb chaws Amelikas. Tab sis kuv niam hais tias kuv txiv ces yeej tsis hais txog qhov yuav tuaj mus teb chaws Amelikas li. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv muaj ib tug nyab ib tug nus uas nkawd yeej tab tom npaj ua ntaub ntawv nkawd yuav tuaj thiab. Kuv thiaj xav zoj tias ab, kuv niam thiab kuv txiv tsis kam tuaj ces cia kuv ua npe nrog kuv tus nyab thiab tus nus lawv es kuv tuaj, tab sis kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tsis kam thiab. Thaum ntawd kuv lub hnub nyoog twb tsis tau muaj 18 xyoo. Thaum uas kuv tus hluas nraug Hmoob xeem Lis Tswb no nws tuaj mus txog rau teb chaws Amelikas, nws yeej sau sau ntawv los rau kuv thiab os, wb yeej rov qab sib sib tham. Tab sis wb sau ntawv ces ntev ntev nws mam tau txais kuv ib tsab ntawv. Ntev ntev kuv mam tau txais nws ib tsab ntawv xwb, nws kuj sau ntawv los qhia rau kuv hais tias nws mus txog teb chaws Amelikas es nws mus nrog ib yim Amelikas nyob, lawv sponsor nws, es nws tseem mus kawm lus, nws tseem mus kawm ntawv. Kuv tseem nco tau lub sij hawm ntawd nws xa tau ib daim duab los, los los snow no no, nws hais rau kuv hais tias Niam pw ib leeg txias to es nws nco kuv tshaj plaws. Kuv niam nyeem nws daim ntawv ntawd, kuv niam khaws nws daim duab cia. Lub sij hawm ntawd kuv nco nws tiag tiag, xav ntsoov hais tias thaum twg kuv thiaj mam li tau tuaj mus rau teb chaws Amelikas. Tab sis kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej tsis hais txog qhov mus li. Tom qab no cov Hmoob es tuaj mus los coob npaum li, ho cov es nyuam qhuav los tim Nplog los los coob npaum li thiab. Kuj muaj ib yim Hmoob uas nyuam qhuav los tim teb chaws Nplog los uas yog ib yim Hmoob Xyooj, lawv los nyob ze ze ntawm peb. Lawv muaj ib tug tub hluas, tus tub hluas no nws txawm pheej tuaj nrog kuv tham tham lus. Sib sib tham kuv yeej paub tias kuv yuav tsum ua lub siab ncaj ncees rau kuv tus hluas nraug, kom ib hnub wb tau sib ntsib raws li wb cov lus cog cia. Tab sis nws txawm pheej tuaj nrog kuv tham tham lus ua si, ces kuv txiv txawm nug nug. Ces muaj ib hnub kuv txiv txawm pais nrog nws txiv tham, ces txawm piav lawv txawm yog cov uas thaum ub yog cov qub tub rog es lawv niam piav hais tias lawv mus ua rog nyob rau lub qhaib twg lub qhaib twg ces lawv sib sib paub. Kuv txiv txawm hais rau kuv hais tias kuv yuav tham hluas nraug, kuv yuav yuav txiv mas yuav tej tug li no. Mas nim no luag yog nom yog tswv, lawv thiab peb lub meej mom thiaj li sib txig. Es yuav mus yuav tej tug niag li kuv niag hluas nraug, kuv niag hluas nraug tub ntsuag, es nim no twb tsis muaj meej mom. Zoo qhov uas kuv niag hluas nraug khiav mus teb chaws Amelikas lawm, yog tsis khiav thiab mas ntshe kuv tseem pais thawj kuv niag hluas nraug ntawd thiab mas xyov kuv txiv yuav ua cas poob ntsej muag. Kuv txiv txawm muab kuv cem cem los kuv xav tias puas chawj. Kuv thiab kuv tus hluas nraug twb cog lus tas lawm, kuv yeej yuav tsis ua li kuv niam thiab kuv txiv hais. Muaj ib hmo ces tus hluas nraug Hmoob Xyooj no nws txawm tuaj. Kuv tab tom yuav pais laub dej ces nws txawm hais rau kuv tias yog kuv mus laub dej hnyav hnyav no ces nws nrog kuv mus thawb dej. Ces thaum uas wb pais ntim tau cov dej rau hauv lub thoob, cov thoob tas los wb cab los txog rau tom uas ze ze ntawm peb tsev. Ces nws muaj ob tug phooj ywg thiab ob tug kwv ces nws txawm hais rau kuv hais tias kom kuv muab kuv lub laub dej rau nkawd cab es kuv maj mam tos nws yuav hais dab tsi rau kuv. Nws ob tug phooj ywg ntawd txawm los cab kiag kuv lub niag laub uas cab kuv cov dej lawm. Ces tos kuv nco xwb ces nws thiab nws ob tug kwv tij twb muab kuv chua pes ntiag rub cuag dab tsi pais rau nram lawv lub tsev ces kuv paub zoj hais tias ub, zaum no niag ntsej muag no ntshe nws muab kuv zij mus yuav lauj. Ces kuv qw lwj qw liam kuv yeej tsis kam yuav li. Kuv qw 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 muab kuv cab mus txog ntua rau nram lawv lub tsev kuv yeej tsis kam yuav li ces ntshe lawv yeej tham lawv tag lawv yeej npaj lawm ces nws txiv twb cia li npaj muab wb lwm qaib kiag. Ces thaum no chim kuv siab tshaj plaws kuv quaj quaj kuv hais rau nws hais tias kuv yeej tsis yuav koj, koj txawm muab kuv lwm qaib tag los kuv yeej tsis yuav koj. Tus hluas nraug Hmoob Xyooj no nws lub npe hu ua Zeb. Kuv thiaj hais rau nws tias Zeb, wb twb tsis tau ua nkauj ua nraug, xyov koj puas nyiam puas hlub kuv ua li cas koj cia li muab kuv zij los li no. Koj tsis txhob ua li no rau kuv, tsam koj muaj koj hluas nkauj lawm tsis tas li ntawd, wb twb tsis yog hluas nkauj hluas nraug. Zeb cia li hais rau kuv hais tias kuv yeej nyiam koj kawg nkaus, kuv thiaj li tuaj zov zov koj no, kuv yeej nyiam koj tshaj plaws li, kuv yuav tau koj kuv yeej yuav hlub koj. Thaum no cia li muab kuv los lwm qaib tag no, kuv ua tsis tau li cas li. Kuv quaj quaj cia lawm xwb, kuv xav zoj tias zaum no ces ntshe kuv yuav plam kuv tus hluas nraug Hmoob Lis mus ib sim neej li. Tom qab ntawd tag wb tuaj mus ua tshoob tas, kuv chim chim kawg nkaus, kuv yeej tsis xav yuav nws li. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem muab kuv cem cem hais tias ua cas tej tug tub txim txiaj es niam txiv muaj suab muaj npe muaj meej mom, es lub meej mom sib txig nrog kuv txiv, es ua cas kuv tseem tsis txaus siab yuav thiab. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem muab kuv cem cem li no thiab. Thaum uas Zeb ib nyuam qhuav sib yuav rau Thaib teb tseem hluas hluas ntawd ces nws yeej hlub hlub kuv thiab. Tsis ntev tom qab kuv thiaj los muaj ib tug me nyuam, kuv twb yug kuv tus me ntxhais no rau tim Xoom Vib Nais no. Lub sij hawm ntawd nws kuj hlub hlub kuv kawg, kuv kuj ua ib siab zuj zus tsis nco kuv tus hluas nraug Tswb, thiab kuv kuj xav hais tias tej zaum cov lus wb cog ntawd nyaj yuav tsis muaj dab tsi, wb twb tsis tau hais kom ib tug tuag los coj ib tug. Ib ntus tom qab ces peb thiaj li ua ntaub ntawv xam phaj tuaj mus rau Phab Nab Neb Khoo. Ho kuv niam thiab kuv txiv lawv ces yeej tsis kam tuaj li, lawv yuav mus rau puag pem Hmoob Thaib, lawv yuav pais ua Hmoob Thaib xwb. Tsis ntev tom qab no ces peb tuaj rau teb chaws Amelikas no, Thaum tuaj txog teb chaws Amelikas no ces kho kho siab tshaj plaws. Peb tuaj nyob rau peb lub lav, ho kuv tus nus thiab tus nyab nkawd nyob rau nkawd ib lub lav. Tuaj txog teb chaws Amelikas no mas ntuj, thaum ntawd nyuam qhuav tuaj ruam ruam mas kho siab tiag tiag li lauj, yeej tsis xav nyob li. Kuv tus txiv mam li tuaj mus kawm ntawv me me kom paub lus, mus kawm tsav tsheb. Ces kuv cia li nyob hauv tsev zov me nyuam xwb. Ces lub sij hawm ntawd peb tuaj nyob ib co niag tsev luam. Ces kuv tus txiv mus ua hauj lwm lawm ces lawv ho pib muab nqi tsev nce, ces peb thiaj ho mus nrhiav tsev xauj nyob. Ces kuv yeej nyob hauv tsev xwb, ces kuv txawm los mus yug tau peb tug me ntxhais ntxiv kuv tus coj tim Thaib teb tuaj, ces kuv muaj plaub tug ntxhais. Thaum no kuv tus txiv pib los thuam thiab pib los tib kuv hais tias kuv yug tib co ntxhais xwb, kuv yug tsis tau ib tug tub rau nws li, nws yuav pais yuav niam yau. Yog hais tias kuv tseem yug tsis tau ib tug tub rau nws ces pem ntej no nws yuav muab kuv nrauj los kuj lav tsis tau thiab. Thaum no ces pib sib sib ceg lawm, nws tsis ua zoo rau kuv li uas yav nram ntej lawm. Ces thaum no kuv txawm xav hais tias twb tseem hluas mam li qhib plab yug yeej yuav tsum tau tub xwb. Ces cia li los qhib plab hlo yug me nyuam xwb tiag. Tsis paub hais tias twb tau plaub tug ntxhais es tsam luag tsis hlub yus es txhob yug me nyuam ntau ntau es mus nrhiav ntawv kawm, mus xyaum tsav tsheb es kom yus paub tsav tsheb. Cia li los mus nruab plab yug me nyuam ces ua ib tug tas tug tuaj, kuv muaj ob tug ib xyoo ntawd yug thaum lub uas 1 hlis, ho ib tug ces yug kiag thaum lub 12 hlis, ib xyoo ob tug me nyuam. Ces tus twg los yog ntxhais tas xwb, yeej tsis mus tsav tsheb li, yeej tsis paub tsav tsheb li. Yuav mus qhov twg los tseem tos nws thauj xwb. Thaum no nws cia li pib tham hluas nkauj thiab cia li pib ua phem rau kuv. Kuv los mus tau kiag rau tug me nyuam ntxhais no ces nws tsis hlub kuv li lauj. Kuv nyob nruab hlis ces nws yeej tsis tu tsis pab kuv, nws yeej tsis pab los ntxias tej me nyuam li. Tib co me nyuam me me puab dib puab daub xwb los yeej tseem xav hais tias mam li yug ntxiv seb puas tau tub. Thaum no nws tham tham hluas nkauj, nws pais tham tau ib tug poj nrauj tseem hluas hluas, muaj ob tug me nyuam tub, tus txiv tsis yuav, muab ob tug me nyuam tub tuam tib si nrog rau tus poj nrauj ntawd. Nws hais rau kuv tias nws yeej yuav tus ntawd los ua nws tus niam yau xwb, twb muaj ob tug tub lawm mas yeej yuav yug tau tub. Ho kuv es twb yug tau rau tus no yog tib co niag ntxhais xwb. Thaum no wb sib sib ceg, yus txawm kam tsis kam los nws yeej mus nws li lawm, nws txawj tsav tsheb. Yus tsis txawj tsav tsheb ces nws mus ua hauj lwm los ces nws cia li tsis los tsev. Tej thaum ces me nyuam mis tag, yus hu kom nws los thauj yus pais nqa mis yuav mis ces nws yeej tsis kam li. Thaum no thiaj li nyuaj siab tuaj, kuv thiaj mam li rov nco txog kuv tus qub hluas nraug Tswb uas wb tej lus cog. Kuv thiaj mam xav hais tias, o, puas yog tsam kuv npam lawm os? Ua li cas zaum no kuv tus txiv pib tig ua phem rau kuv? Thaum kuv xav los txog li no ces twb lig dhau lawm, kuv twb los yug tas rau tug me nyuam, twb tsis paub tu yus tus kheej, nyob hauv tsev ua zaub ua mov rau me nyuam noj ces rau rau siab noj. Thaum ntawd yeej txom txom nyem thiab os, tab sis me nyuam coob coob ces tau nyiaj mus noj ces tej nyuag zaub nyuag mov ces yeej muaj noj. Ces nws pais tham tham tus hluas nkauj ntawd ces nws cia li yuav kiag tus ntawd los ua niam yau na, tus nkauj nrab ntawd muaj ob tug me nyuam tub ntawd. Nws yuav kiag los ua niam yau tab sis nyias yeej nyob nyias ib lub tsev. Thaum no ces mob siab heev, xav hais tias mam li yug ntxiv seb puas tau tub, es txawm tau rau tus ntxhais los nim no yuav yug kom tau ib co tub seb nws puas tig los ntawm yus. Ces ua cas nws tus niam yau ntawd txawm los yug kiag ib plab ces yog kiag tus tub, ho kuv yug kiag ib plab tom qab ntxiv ces yog kiag tus ntxhais thiab. Thaum no kuv muaj kiag xya tus ntxhais lawm ces kuv tus txiv yeej tsis quav ntsej kuv li lawm na. Nws yeej nyob tim niam yau lawv nkaus xwb, tsis hais ces zoo, hais thaum twg ces sib cav sib ceg, los tim tsev no ces tseem los sib ntaus. Los yeej tseem tsis nyoo li ntag, xav hais tias yug ntxiv seb puas tau tub. Ua li cas kuv thiaj li txawj ruam los yog kuv npam lawm tiag tiag. Kuv thiaj los mus muaj kiag plab me nyuam thib yim. Ua cas thaum uas yuav txog caij yug ntawd ces tus me nyuam thib yim no cia li poob los lawm. Txawm yog kiag ib tug me tub los ces ua rau kuv mob siab thiab kuv khuv xim nws tshaj plaws. Kuv thiaj xav hais tias ntuj, me tub, ua li cas koj thiaj tsis los nrog kuv nyob? Koj twb yog tus es yuav los nrog kuv nyob es seb puas pab tau koj txiv rov tig los rau ntawm kuv xwb, es ua li cas koj thiaj tseem tsis muaj txoj sia nyob lawm? Kuv quaj quaj rau tus me nyuam ntawd, nws me me ces neej xav tias seb wb yuav ua cas rau, wb yuav coj mus ua kev cai los wb yuav muab ua cas. Nws twb tsis tuaj nrog kuv txiav txim siab li. Nws tuaj hais rau kuv hais tias yug tau los los twb tsis muaj sia tuag lawm, ces niam zoo dab tsi os, cia li muab rau nais maum yuav ua cas rau los ua. Nws ces cia li muab rau cov niag nurse lawm xwb, xyov lawv coj tus me nyuam mos mos ntawd coj mus ua cas yeej tsis paub li. Los tom qab no xav hais tias twb muaj tus me nyuam thib yim ntawd yog ib tug me tub lawm, ces yeej yuav rov qab muaj tub xwb. Txawm rov qab los yug dua ib tug ntxiv, ces yog tus thib cuaj los yog ib tug ntxhais. Tab sis thaum no mas yog plab me nyuam thib cuaj tab sis yog tus me nyuam ntxhais thib yim xwb. Los yeej tsis nyoo li ntag, rov qab yug dua seb puas muaj. Los mus rau tus plab me nyuam thib 10, los yug tau los yog ib tug me ntxhais, ces yog kiag cuaj tug ntxhais lawm. Thaum no kuv tus txiv tsis hlub kuv kiag, ho cam cuag nkaus li niam yau muaj muaj hmoo, niam yau twb los mus yug kiag tau peb tug tub rau nws lawm. Ces ntxiv niam yau ob tug thiab ces tsib tug tub kiag lawm. Ces nws cem cem kuv, nws yeej tsis hlub kuv li. Muab xav los mus cas yus thiaj txawj ruam, tsis hais tias mus kawm me ntsis ntawv kom paub lus thiab xyaum tsav tsheb no ho tsis paub tsav tsheb lauj. Ces thaum no ces me nyuam coob coob ua pawg ua lug lawm ces mam li xav txog hais tias yuav tsum mus xyaum tsheb kom yus thiaj li tau tsheb thauj yus tej me nyuam. Ces kuv mam li kom nws los coj kuv mus xyaum tsheb. Thaum no luag twb tsis hlub yus lawm ne, luag twb tsis hlub yus, luag lub siab twb tsis nyob ntawm yus, luag muaj luag ib tug niam yau lawm. Thaum no kuv thiaj thov thov nws tias kom nws pab coj kuv mus xyaum tsheb es kom kuv thiaj li tau, es yuav ib lub nyuag tsheb qub qub los rau kuv tsav es kuv thiaj li tau thauj tej me nyuam thiab mus yuav mis tej, es thiaj tsis tau hu hu nws no. Ces nws xav xav ces nws thiaj li los coj kuv mus xyaum. Thaum uas nws coj kuv mus xyaum tsheb ces kuv thab txawj li ces nws nim no tsis ua zoo qhia kuv. Luag twb tsis hlub yus lawm ces luag tsis hais lus zoo rau yus li lawm. Ces nws cem cem kuv ces nws nthe nthe ces ua rau kuv ntshai ces yeej nthe kuv ces kuv yeej ua yuam kev lauj. Ces nim no tej thaum nws kom xaiv naum sab xis los kuv mus xaiv naum sab laug lawm. Ces nws npau taws ces nws rho teb niag nrig rau kuv taub hau thawm thawv hauv tsheb li, es kuv niam ua kua muag si laim xwb los tsis hais ib lo lus li, xav hais tias puam chawj, tsuav kom nws qhia kom tag kom yus mus xeem tau license. Ces nws coj kuv mus xyaum xyaum los xyov ua cas kuv nyuaj nyuaj siab ces thaum no kuv xyaum thab tau tsheb li, ces nws cia li thab kam coj kuv mus lawm. Ces kuv thiaj li los mus hais rau ib tug niam ntxawm. Ces tus niam ntxawm ntawd thiaj mam ho coj kuv mus xyaum. Nws hais rau kuv tias niam hlob, koj cov me nyuam coob coob es koj yuav tsum txawj tsav tsheb tiag tiag mas koj yuav tsum tsav tsheb puag thaum es nej nyuam qhuav tuaj tsis tau ntev mas ua cas koj es thaum ntawd hlob hlub hlub koj es koj yuav tsis mus xyaum tsheb. Kuv thiaj quaj quaj rau tus niam ntxawm ntawd tias xyov yog ua li cas kuv cia li dig muag tas li. Lub sij hawm ntawd koj hlob hlub hlub kuv tiag es mus qhov twg los nws niam thauj kuv xwb, kuv twb xav tsis txog hais tias hnub no yuav los txog rau kuv es hnub no nws mus muaj nws ib tug es zaum no es nws twb tsis kam thauj peb cov niam tub li lawm ces yus mam li yuav mus xyaum ces nyuaj nyuaj siab twb xyaum tsis tau li os niam ntxawm. Tus niam ntxawm no thiaj coj kuv mus qhia qhia ib ntus ntev loo kuv thiaj mam li los mus xeem tau kuv daim license tsav tsheb. Thaum no kuv tau license tsav tsheb los kuv twb tsis muaj tsheb los kuv thiaj thov thov nws tias seb koj khaws tau nyiaj ntau npaum cas ntawm koj es muab koj qhov ib qho los ntxiv kuv li thiab. Lub sij hawm ntawd ces yeej noj nyiaj xwb no, kuv noj nyiaj xwb, me nyuam noj nyiaj, peb tau nyiaj mus noj. Ces kuj khaws khaws tau me ntsis ntawm kuv ces kuv tau 5000 xwb. Ces kuv hais rau nws hais tias seb koj ho tau li cas thiab es mus yuav ib lub nyuag tsheb, ib lub minivan rau kuv tsav. Ces nws hais tias yog kuv twb muaj 5000 lawm ces kom cia li muab kuv 5000 yuav xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces 5000 yeej tseem tau ib lub nyuag tha mab das thiab. Ces thiaj cia li muab kuv 5000 ntawd pais yuav tau ib lub niag tsheb khaub khaub hlab los rau kuv thauj kuv cov me nyuam. Ces dhau ntawd los mus ces tsis sib haum kiag, tsis sib hlub li, nws yeej tsis hlub kuv hlo, nws nrog nraim nws tus niam yau xwb. Yog kuv txhob hais, yog kuv hais thaum twg ces sib cav sib ceg, nws los tim kuv ces nws ntaus ntaus kuv, nws hais rau kuv tias kuv yug tau tib pab niag ntxhais xwb, nim no yeej tsis tau ib tug tub li, niam yau li niam yau thiaj yug tau tub, es nim no nws yuav tsis yuav kuv. Kuv thiaj hais rau nws tias koj tsis yuav kuv lav tau na, cuaj tug ntxhais no los nim yog kuv ib leeg xwb es thiaj tau los cas, yeej yog muaj koj nrog kuv thiaj li tau cuaj tug ntxhais no. Ces wb tsis sib haum li, sib sib ceg los mus tom qab no nws ntaus ntaus kuv. Ces kuv twb khiav mus rau kuv tus dab laug ob peb zaug, ces thiaj hais tias yog 90 los nws yeej tsis yuav xwb. Ces muab nrauj zoo dua tsam zaug tsis luaj zaug nws muab kuv ntaus tuag. Ces wb cia li los mus sib hais hais tias kuv tau cuaj tug ntxhais xwb ces nws yeej tsis yuav li, them child support los nws mam them no. Ces thaum ntawd peb cov niam tub txom txom nyem ces wb cia li los mus xais ntawv sib nrauj. Wb sib nrauj tag ces kuv thiaj li coj kuv cov me nyuam peb los mus nrog kuv tus nus uas kuv tus dab laug ntawd nyob rau ntawm lawv lub lav. Thaum no kuv twb laus kiag ib thawj lawm, kuv tus me ntxhais hlob twb nyob kiag rau hauv high school lawm. Yus tsis tu yus tus kheej es laus tag phem tag, thiab rau siab ntso yug me nyuam xwb, twb tsis muaj ib qho nyiaj li, tsis paub hnav zoo, tsis paub tu yus tus kheej. Mam los mus nyob rau pem kuv tus dab laug lawm mas rov qab los mus fail ib lub niag tsev luam rau peb cov niam tub nyob. Thaum no mas rov mus thov nyiaj food stamp, mus thov nyiaj ntsuab rau pem lawv lub lav. Kuv tus tij nyab thiaj li teem tau ib qho appointment, kuv mus ntsib ib tug social worker es mus thov nyiaj ntsuab me ntsis thiab thov nyiaj mov noj rau peb, rau qhov peb txom txom nyem. Thaum ntawd kuv tus tij nyab wb thiaj mus txog rau nram tsev social worker uas human resource ntawd. Neeg coob coob zaum zaum ib me pliag, ib tug txiv neej Hmoob cia li los hu kuv npe, kuv nkag rau hauv. Kuv txawm lawv nws qab mus rau ntawm nws lub office, ho kuv tus nyab zaum ntawm no tos kuv. Mus txog rau hauv, kuv twb tsis ceev faj dab tsi li, nws saib saib kuv cov ntaub ntawv. Nws tias, Koj hu ua Sua los? Kuv tias, Yog kawg mas. Nws txawm los mus ua kuv tej ntaub ntawv tag, nws tias, Ub, koj muaj cuaj tug me nyuam diam lawm yom, me nyuam coob kawg. Kuv tias, Muaj me nyuam coob kawg li thiaj txom txom nyem os. Nws txawm saib saib tej ntaub ntawv tag, nws hais rau kuv tias, Cas tsis muaj koj tus txiv lub npe, es yog neb tsis ua ntawv sib yuav ua ke los yog koj tsis muaj txiv? Kuv txawm hais rau nws tias, Kuv tus txiv tsis yuav peb cov niam tub lawm, peb nyuam qhuav khiav los rau lub lav no xwb. Ua cas nws ntsia ntsia kuv, thaum ntawd ua rau kuv txaj muag tsawv ces kuv txawm muaj ntsis fee rau tom ib sab dauv muag qawv xwb, kuv yeej tsis ntsia nws lub ntsej muag tseeb tseeb li no. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Ab, cas zoo nkaus li koj yog ib tug neeg kuv yuav paub ne. No ces thaum no kuv mam li ib nyuag laim qhov muag mus ntsia nws kom kuv pom nws lub ntsej muag meej zog tseeb zog na. No ces nws txawm yog kiag kuv tus me qub hluas nraug Hmoob li os. Thaum no ces kuv ib ce tuag tag nrho, txaj muag tsis txaj muag mas tsis pom qab muab kuv lub niag plhu no feeb mus rau qhov twg li lauj, kuv cia li fee kiag rau tom ib sab lawm xwb. Qhov kuv txaj txaj muag rau nws no mas vim hais tias kuv tib tug niag pog pog hnyo, hnav khaub ncaws los hnav phem phem, ho los mus yug yug me nyuam es tuaj teb chaws Amelikas no tau twb kaum tawm lub xyoo me me no thiab los twb tsis paub tu yus tus kheej li, cia li ua tib tug niag pog laus tag, ntsej muag los yeej tsis zoo nkauj, lub cev ntaj ntsug los puas tag, khaub ncaws los yeej tsis muaj ib daig zoo hnav li as. Hnav ua duam doj duam dw xwb, txaj muag dhau hwv lawm tsis paub muab kuv lub ntsej muag tig rau qhov twg lawm ces kuv thiaj teb ib nyuag lo yau yau hais tias, Ntshe koj tsis paub kuv ho. No xwb ces nws saib tej zaum nws yeej pom tias kuv txaj muag dhau lawm ces nws cia li thab hais lus rau kuv lawm, tab sis mas kuv ntsia ces kuv yeej paub nws lawm. Thaum no kuv ib ce tshee hna txaj muag, ces kuv txawm tias, Es ntaub ntawv tiav li no xwb los? Yog tiav no xwb ces kuv mus os. No ces nws cia li hais rau kuv tias, Kuv twb ua tau koj tej ntaub ntawv ntawm no tas, tau chaw nyob npe tib si, es hnub puav pem no lawv mam li xa ntawv tuaj qhia seb nej cov niam tub tau nyiaj li cas na. No ces kuv cia li sawv tib tug khoov nkoos tawm los mus, txaj txaj muag es ntshe ntsej muag daj cuag nkaus li uas mob ib thawj tawm los kuv niag nyab pom kuv, kuv niag nyab hais rau kuv tias ua li cas na, lawv tsis muab nyiaj rau nej los ua cas zoo nkaus li koj yuav ntsoov ua luaj li os. Kuv tias nyab tsis yog, wb mus nraum zoov kuv mam qhia koj. Ces nyab tsis to taub kuv li thiab wb cia li tawm los mus rau nraum parking no. Kuv tus nyab hais rau kuv tias ab es yog ua cas na, lawv tsis muab nyiaj rau nej los yog ua cas koj ho yuav tawm los tib tug ntsej muag tuag tas ko yog muaj dab tsi os? Kuv tias nyab, tus social worker hauv na, tus Hmoob ntawd na, koj puas paub nws? Nyab tias ab kuv thab paub a. Koj puas paub tias tus ntawd yog kuv tus qub hluas nraug puag thaum nyob Vib Nais, niam thiab txiv lawv txwv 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 tsis pub kuv tham nyab. Kuv pom nws kuv txaj muag dhau es xyov kuv yuav ua cas ua neeg os, txaj muag dhau heev li tsis pom qab muab kuv lub ntsej muag no zais qhov twg los nyab. Cas es thaum ub nyob Vib Nais es yus niam yus txiv lawv niam txwv txwv thuam thuam nws tub ntsuag. Es cas nim no es nyab, yus lub niag neej puas tag, muaj me nyuam ntau li ntau es niag pog laus li no, es hnav duam doj duam dw no tuaj pom nws ces txaj muag dhau, ntshe noj tshuaj tuag zoo dua xwb os nyab. Kuv tseem hais no rau kuv tus nyab es nws hais rau kuv tias ab txhob xav li ntawd mas, tej zaum nws yuav tsis xav li ntawd rau koj thiab os. Thaum nyob Vib Nais nws twb nyiam nyiam hlub hlub koj kawg, tsuas tias niam thiab txiv txwv txwv koj xwb es nws tuaj rau teb chaws Amelikas no ua ntej ces koj cia li mus yuav yawm vauv lawm xwb, tej zaum nws tsis xav li cas rau koj thiab. Thaum uas kuv nyab wb mus ntsib nws los no, wb rov qab los tsev ces ua rau kuv niam rov qab kiv kiag mus rau lub neej puag thaum nyob Vib Nais. Ua rau kuv niam nco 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 nws kho siab zim os, tab sis kuv tig kiag los mus ntsia kuv tus kheej rau ntawm daim iav ces kuv txoj kev hlub kev nco nws ploj tag nrho, laus thiab phem thiab txom nyem tag npaum li no. Ua rau yus txaj txaj muag rov qab rau yus tus kheej. Los mus ib ntus tom qab no, lawv kuj ua ntaub ntawv tuaj, peb cov niam tub kuj tau nyiaj mov noj tau nyiaj ntsuab. Twb los mus tau zoo nkaus li peb plaub lub hlis tom qab no, cas muaj ib hmos twb leg tsawv lawm ib tug xov tooj txawm hu tuaj nrov nrov. Kuv mus teb, nws txawm hais tias kuv yuav nrog Sua tham os. Ib lub suab txiv neej, kuv tias kuv yog Sua, es koj yog leej twg ne? Nyob rau lub sij hawm no mas kuv twb tsis muaj txiv los lawm ces nyob nyob yeej muaj tus puav niag Hmoob hu tuaj nrog kuv txuas txuas lus ua si thiab. Tab sis kuv tias kuv me nyuam coob coob no ces luag nrog yus tham xwb, yog yus me nyuam coob coob ces luag yeej ntshai ntshai yus. Ces tus txiv neej no txawm hu tuaj ces nws txawm tias, koj tsis nco qab kuv lawm os, kuv yog tus hnub ib koj tuaj ntsib tom uas chaw uas thov nyiaj na. No ces ua yog thaum ntawd nws hais ntawd ces thooj txhij ntawd ces kuv ib ce tshee laim dais kuv muab xov tooj khwb nkaus lauj. Xyov ua li cas twb yog yus tus me qub hluas nraug yus nco nco khuv khuv xim thaum hluas, tiam sis yus lub niag neej tsis zoo, lub niag neej txom txom nyem, tsis muaj ntsej muag yuav rov qab fim tau nws, tsis pom qab xyov yuav hais lo twg rau nws. Thaum ntawd kuv muab xov tooj khwb tag kuv ho xav tias ab cas tsis tham seb nws hais dab tsi ne. Ib nyuag pliag xwb xov tooj rov qab nrov nrov dua, kuv xav tias yuav teb los tsis teb. Kuv xav mus xav los kuv thiaj tias teb kiag seb nws yuav hais dab tsi. Kuv thiaj rov qab mus teb. Nws hais rau kuv tias, Sua, koj txhob muab xov tooj khwb os, kuv muaj ob peb lo lus yuav hais rau koj. Khuam kuv siab los mus tau kaum tawm lub xyoo no, es kuv yuav nrog koj tham ob peb los xwb, tej zaum koj yuav tsis xav nrog kuv tham, koj yuav tsis nco qab txog kuv lawm ces kuv tham ob peb los rau koj xwb. Thaum no kuv hnov nws cov lus kuj rov qab ua rau khawb kawv hauv kuv lub siab tuaj. Kuv hais rau nws hais tias, Tham tau kawg, muaj dab tsi los kav tsij hais mas. Nws thiaj hais rau kuv hais tias, Yog vim dab tsi koj thiaj tsis ua li wb cov lus cog cia? Koj tsis nco qab hais tias wb cog lus li cas pem lub hauv paus ntoo lawm? Thaum no kuv kua muag teev yees, kuv thiaj hais rau nws hais tias, Tswb, kuv nco kawg los mas, wb cov lus pem lub hauv paus ntoo. Koj puas paub hais tias txij li hnub koj tawm hauv lub xoom Vib Nais tuaj mus lawm, kuv nco koj tshaj plaws, nco koj tshav ntuj nrig. Niam mus ncig ob peb lwm txog pem lub hauv paus ntoo los niam nco koj, nco koj tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no, nco qhuav siab qhawv. Koj yog tus ncaim tuaj lawm ces koj txawm yuav nco kuv npaum twg los ntshe niam hub sim os. Kuv yog tus nyob es kuv nco koj, ces nco txog ntua qhov txoj sia tshuav tu. Kuv nco nco koj kawg nkaus. Sim neej no xav tsis txog hais tias wb cov lus cog ntawd yuav plam tag mus tsis raws li lub siab xav. Kuv tsis tau nrog luag ua nkauj ua nraug, luag cia li muab kuv zij mus yuav lawm xwb. Es niam ua tsis tau li cas thiaj lam ua ib siab los mus nrog luag ua lub neej, los vim yog ntshe wb cov lus cog cia ruaj thiab khov lawm. Es kuv lub neej luag twb tsis hlub kuv, es kuv los tsis muaj hmoo, niam los yug tsis tau ib tug tub rau luag li thiab. Niam los yug tau peb plaub tug ntxhais, es twb ras tsis txog, twb tsis xav hais tias yuav tau hlub yus tus kheej es tu yus lub cev ntaj ntsug. Es niam los qhib plab hlo, yug saib puas tau tub es kom luag hlub, los cas niam los yug tau tib co ntxhais xwb. Es thaum kawg luag tseem muab kuv nrauj kiag xa rov qab, es kuv los ua lub niag neej khuam ntab khuam ntuv. Es luag niam mus yuav luag ib tug, es luag niam mus hlub luag ib tug. Es koj puas paub hais tias kuv lub neej tsaus ntuj nti xwb? Es kuv thov koj ho txhob hnyo txhob thuam kuv thiab. Thaum no kuv lub suab yeej yog suab quaj suab ncia. Ib me pliag nws hais rau kuv hais tias, kuv tsis tau hnyo, kuv tsis tau thuam koj, tab sis hnub ib koj pom kuv, es yog vim li cas koj ho yuav ceeb thiab ntshai kuv loj ua luaj? Twb yog kuv xav hais tias koj ntxub kuv npaum li ntawd diam ntag, es koj pom kuv koj thiaj ceeb thiab ntshai kuv tag npaum li. Kuv hais rau nws tias tsis yog kuv ntshai koj, yog kuv txaj muag xwb, txaj muag rov qab rau kuv tus kheej uas tau ntsib koj hnub ntawd. Xav tsis txog tias ib tug neeg zoo li kuv, es koj pom koj tseem cim tau thiab, es txaj muag dhau rau kuv tus kheej tsis pom qab muab kuv lub ntsej muag no zais rau qhov twg. Yog tseem rov ntsib koj dua ib zaug ntxiv thiab ces ntshe kuv kawg noj tshuaj zoo dua. Nws thiaj hais rau kuv tias txhob xav li ko. Ua neeg nyob lub cev ntaj ntsug yeej txawj laus mog, kuv tsis tau xav li cas rau koj. Nws thiaj li qhia rau kuv hais tias nws xa ib tsab ntawv los rau kuv, nws niam tos tos los cas kuv tsis teb, tab sis nws tos tos ib ntus, ua cas tus teb tuaj ho yog kuv tus niam hluas thiaj sau tuaj qhia rau nws hais tias Hmoob twb tuaj muab kuv zij es kuv twb mus yuav txiv lawm. Txij thaum ntawd los nws tu tu siab, thiab nws thiaj rau rau siab mus kawm ntawv, es nws thiaj li kawm ntawv tiav, nws thiaj li los mus tau nws daim bachelor los mus ua ib tug social worker. Tom qab no nws mam li los mus yuav poj niam, es nkawd muaj peb tug me nyuam xwb. Nws thiaj li hais rau kuv hais tias nws kuj xav tsis txog tias wb cov lus wb cog tseg ntawd es yuav tshwm sim los mus muaj tseeb. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces xav tsis txog hais tias lub neej pem ntej es yuav sib ncaim sib nrug li cas, es niam tsis raws li txoj kev xav, es thiaj cia li cog tau tej lus ntawd lawm xwb los nws kuj tsis xav kom kuv tau txais txoj kev nyuaj nyuaj siab. Txawm li cas los sij hawm twb dhau los mus tau kaum tawm lub xyoo, ib puas tsav yam twb tshwm sim tas rau kuv lawm. Nws yeej tsis xav kom kuv ntsib txoj kev phem kev tsis zoo. Nws yeej tau hais ob peb lo lus zoo zoo hais rau kuv hais tias thov kom kuv cov me ntxhais txawm tsis muaj ib tug tub los kom lawv hlub hlub kuv. Tsuas yog lub sij hawm lawv tseem me no peb thiaj txom nyem xwb, thov kom thaum lawv loj tuaj es lawv ua yam twg los tau raws li lub siab xav. Nws kuj hais tau ob peb lo lus zoo zoo txhawb kuv siab kawg. Zaum ntawd yog zaum kawg uas wb tau sib tham. Txij li ntawd los ces kuv yeej tsis tau nrog nws tham ntxiv lawm, thiab zaum kawg uas kuv tau pom nws ces yog zaum uas kuv ntsib nws rau tom qhov chaw thov nyiaj es nws yog kuv tus social worker. Kuv twb ntsia nws tsis tau tseeb, pom nws tsis tau meej hais tias nws zoo li cas tiag tiag. Lub sij hawm uas nws ncaim kuv tim Vib Nais tuaj mus, los mus rau lub sij hawm uas kuv rov ntsib nws yog kuv tus social worker, ces sib txawv deb heev lawm. Nyob rau hauv kuv lub hlwb ces tsuas kaw tau tus duab uas nyob tim Vib Nais xwb. Nim nrog nws tham ib lwm no tag, nim rov ua rau kuv nco nco nws los lawm ib ntus. Kuv thiaj txiav txim siab hlo hais tias wb txoj kev nkauj kev nraug zoo zoo es wb niam cog lus ruaj cog lus khov los twb tsis tau lawm. Kuv tus txij tus nkawm los twb tsis hlub kuv, es twb muab kuv lub neej ua puas tag li no lawm ces lub neej tom ntej kuv yuav tsis hais mus ua ntxiv. Cia kuv ua hlo ib siab los mus tu kuv cuaj tug ntxhais. Tom qab no kuv cov ntxhais loj tag, lawv kuj mus kawm ntawv, lawv kuj mus muaj lawv lub neej tag. Tshuav ib tug me ntxhais nrab, nws tsis tau mus yuav txiv. Nws kuj tau hauj lwm zoo zoo, nws hais rau kuv tias, kuv niam, koj ib leeg koj txom txom nyem, koj tu tu peb, es cia kuv yuav lub tsev no koj nrog kuv nyob. Nws kuj los yuav tau ib lub tsev, kuv nrog kuv tus me ntxhais nrab ntawd nyob. Ho ob tug yau tseem tab tom kawm ntawv tsis tau tas, nkawd nyob nkawd rau puag pem tsev kawm ntawv. Ua koj tsaug tus me hluas nraug Hmoob xeem Lis, uas koj tseem hais tau ob peb lo lus txhawb siab, es zaum no kuv cov me nyuam lawv loj tag lawv mus muaj lawv neej lawm. Hais txog ntawm kuv, kom kuv los tau ib tug txij tug nkawm hlub hlub kuv ces tsis tau lawm. Koj twb yog tus uas kuv hlub tshaj plaws, kuv twb tsis tau, ces tsis hais txog lawm. Lub neej tom ntej kuv yuav tsis mus ua ntxiv, kuv yuav nyob li no nrog kuv cov ntxhais lawm xwb. Thov kom koj thiab koj tus niam tsev neb sib sib hlub kom mus txog hnub xaus mog. Ib sim nkauj nraug sib sib hlub tsis sib tau, plam plhuav los mus ua lub neej khuam ntab khuam ntuv li no, los kuv zoo siab rov qab tau ntsib koj cov lus zoo ua thaum kawg. Ua tsaug ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab phooj ywg sawv daws uas nej los koom kuv zaj ntawm no thaum pib los txog rau thaum xaus. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav muaj kev lom zem nrog rau zaj no thiab. Ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus lub sij hawm.